Aha mushomo ogu, Bishop Muhwezi Alfred agizire ngu abashomesa aba nibo bakutaho abashomesa ba nyenkyakare kandi bakakundisa abaana okwega obushomesa. Niiwe orikuguruminga abeebembezi ba nyenkyakare, niiwe obashomesamu. Niiwe orikuguruminga abeebembezi ba nyenkyakare, niiwe orikuza kukundisa abandi baana kushomesa obushomesa. Agumiizemu yaagira ngu buri omwe aine omwanya ogu arikuzaana aha mashomero gaabo ag'ekanisa bataihire obuhwezi aheeru. Gwagizire ngu nibo baine kwegambirira kandi bakatunda amashomero gaabo. Kandi buri omwe omuriitwe aine role y'okuzaana. Twaba turi ba stakeholders twena, each one of us has a role to play. Twena, take an example, ka tuze ahari Board of Governors and Foundation Board. Bishop Muhoozi Alfred asiimire gavumenti n'Owekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni okumanya abantu kandi akafayo kubayamba. Gavumenti neenda kusiima abantu ba Ruhanga. Neenda kusiima gavumenti. Oku eihanga ryaitu riri, nk'okureeba fly-overs, Kampala wareeta emyaka emotoka ezimwe zibaheereza ezindi zibaha. Gavumenti ya Uganda kuruga aha kuza Kampala turugire aha twataaha Karamoja orugyendo rw'eshaaha ikumi na zingahi ebiro bishatu n'orugyendo rw'eshaaha itaano. Beitu abaire ari omugyenyi mukuru, Merab Busingye kandi mukuru w'amashomero goona omuri Kiruhura District asiimire abeebembezi b'amakanisa okwombeka amashomero marungi. Batwombekyere amashomero twagareeba kandi twagesiimisa nka gavumenti tutateiremu handi kwihaho okwihaho omushaara murungi ogu baatutuurire. Twine Bishops Girls, twine Rishiri, mingi na za Kyabagyenyi Abakristaayo nibeekoramu omurimo. Ashabire abashomesa kureka kuguma nibahenda amashomero beitu bagume bakore ekyabatwire. Nagambira ba head teachers aba secondary niinyenda kubagambira ngu hati twinemu challenge education department abashomesa nibatubara kandi ekyabaire kitutambira nk'abashomesa kikari omushomesa ku yagaruka home obwo nibugyenda you will be recognized as a teacher regardless of what. Beitu ori mukuru w'amashomero ga North Ankole Diocese omuri Kiruhura District, Nuwagira James agizire ngu egyo mooka neyamba abashomesa kumanya abeegi baabo oku bakwija kukora omu UNEB kandi nikibayamba n'okushomesa kare. Omu muringo gw'okukora ebizaamu hamwe itwe nk'amashomero reero tukamanya abaana baitu oku bapafomingire UNEB etakagire ta? Etakazire. Kandi tukamanya ngu ekizaamu eki tikiragumeho. Abashomesa baitu nikiza kubaheereza omuhimbo kushomesa kare kumanya ngu syllabus eshemereire kukavaringwa kare. Agumiizemu yaagira ngu kikaabashemeza munonga gavumenti yaarugayo ekabaheereza ebizimbe birikumara n'emishaara y'abashomesa. Twineho amashomero agatakatweirwe agatakagiirwemu aid, agatakagiirwemu obuhwezi harimu nka Kashwa Secondary School, Hariho nka Kyantungu Secondary School na Rwenshande Secondary School. Mbwenu gavumenti egyo nayo yareetamu obuhwezi ekatwombekyeramu ebizimbe, ekashashura abashomesa. Ningira ngu eki n'ekintu kirungi munonga. Ori Inspector w'amashomero aga, Rev. Stewart Amanya agizire ngu ebibuuzo ebyo nibibayamba omu kutungura eby'obwegyese kandi n'okumanya abarikucupura ebibuuzo. Naija kureeba ngu twashoboorora body eki eri, kugimanyisa mbwenu kugira ngu ehurire yaamarwa, emanye ngu eki eki okozire eki, iwe otakugyezaho kwiba kibuuzo. Reero obwo kora kora bashoboorore baamarwa, egyo pepa nitwija kugireeba. Agizire ngu egi mooka ebayambire kureeba emikorere y'omwegi kandi n'okumanya abeegi baabo oku baraije kukora omu bibuuzo bya UNEB. Kureeba performance, twine abaana aba improvingireho abari omu point between points between 10 points and 20. Ekyo nakyo nitukisiimira Mukama ahabw'okuba nitumanya ngu omwana yaakora omu mock atyo, niha hariho amatsiko g'okwija kukora gye omu by'eihanga. Ebibuuzo ebi bikateebwaho bakuru b'amashomero ga North Ankole kandi byakorerwa omu mashomero gaabo beitu byakyebererwa omu ofiisi za UNEB omuri Kampala. Amakuru aga gashakwa Canary Mensah ahabwa Sky Television ag'enshonga omuri Kiruhura.